Su ratu i nos ke sa awo di dje naturalmente ki su futuro politico ta. Pero nos invit'é especialmente pa un declaracion ke el a caba di saca, caminda e ta propone pa nos yega na legalisacion di entre otro marihuana, pa di e forma i nos por us'é tambe pa exportacion. Sea den e sentido cu awor aki na Merca ya bo tin si mi entera diestres of ta diescuater estado, Kada bia nan ta bisa ke por bira mas tantu ku ta legalisá marihuana, marihuana medisinal ta práktikamente legalisá tur kaminda, pero e aspekto di rekreashonal tambe por tin un efekto positivo pa loke ta e aspekto di sak'é for di ámbito di kriminalidat. Ku manera nos tur sa hopi bia ta kousa hopi otro problema. Pero fuera di esei nos ke sa di e hoben politico aki tambe ki ta su aspirashonnan politico mes, kon e ta mira e firmamento politico ku el a drenta den dje hala bek un ratu i awor aki mi ta kere e por ta kandidato pasobra un hoben ku ta kohe kandidat di voto ei mi por imagina mi ku pa proksimo elekshon ta bai tin partido ku ta presenta na su porta. Wendell Mercelina i su ideanan ta nos tópiko awe den edishon aki di Konklushon, programa ku ta yega pa kortesia di Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten. Sigui awor ku atenshon e mensahenan ku nos tin pa bo. Mi ta bini bèk seguidamente ku nos invitado djawe Gwendell Mercelina pa nos papia riba legalisashon di marihuana pa propósito industrial, pa rekreashonal, otro aspektonan di ekonomia i polítika. Seguidamente awe Den konklushon. B-Lead ku ta traha riba Nation Building ku Youth Leadership. B-Lead e yama? B-Lead, si. Nos ta traha riba liderazgo ku desaroyo di nashonnan.